Ҫак уйӑх вӗҫӗнче Раҫҫей парламенчӗн Аслӑ палатинче Чӑваш Республикин кунӗсем иртмелле. Ӑна хатӗрленессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Иван Моторин премьер-министр йӗркеленӗ канашлура пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин Федераци Канашӗнчи кунӗсен программине чылай маларах хатӗрленӗ. Халӗ пӗлтерӗшлех мар хӑш-пӗр ыйтӑва ҫеҫ уҫӑмлатмалли юлнӑ. Сӑмахран, ҫывӑх вӑхӑтра делегаци йышне кама кӗртессине пӑхса тухмалла. Унсӑр пуҫне Федераци Канашӗн комитечӗсенче тухса калаҫмалли темӑсене йӗркене кӗртмелле тата республикӑн интересӗсене хӳтӗлеме пултаракан ҫынна палӑртмалла. Культура министрӗ Вадим Ефимов палӑртнӑ тӑрӑх, мероприяти вӑхӑтӗнче хӑнасем Чӑваш Республикипе паллаштаракан фильма пахалама пултарӗҫ. Юнашарах сакӑр курав вырӑнӗ ӗҫлӗ. Унта чӑваш художникӗсен ӗҫӗсене вырнаҫтарӗҫ. Кунтах республикӑри музейсен фончӗсенче упранакан авалхи наци ҫи-пуҫӗ те вырӑн тупӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, делегаци йышӗнче чӑвашла тумланнӑ ултӑ пике тата Ҫавал фольклор ушкӑнне ҫӳрекен сакӑр ҫын пулӗ. Хальхи вӑхӑтра информаци баннерӗсене хатӗрлес ӗҫ вӗҫленсе пырать. Унта республикӑн экономика тата инвестици вӑй-хӑватне ҫутатӗҫ. Ҫавӑн пекех мероприятие килнӗ ҫынсем промышленноҫри, ял хуҫалӑхӗнчи, сывлӑх сыхлавӗнчи, вӗрентӳри, культурӑри тата спортри ҫитӗнӳсем пирки пӗлме пултарӗҫ. Премьер-министр Иван Моторин пурне те яваплӑха туйса ӗҫлеме, мӗн палӑртнине вӑхӑтра пурнӑҫлама хушрӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.